Eastern Church, S. Longphai, Churachandpur. Houin phat thinsona kin gon. Hiche songpi sunga hi ka houbung kasahdoh ding ahi, Matthew bung 16 chang 18. Kin thempu Reverend Father Thenmingen Vaiphei, Mission Diocesan Secretary, Churachandpur. Anikho 26 October, kum 2019. Aphat 11 akiti, aphat chan in vang naphang thei pouvin. Polang toh sunglang kin um ahi jeh hin, polang kin gon hin simdoh ing katin. Phat hom ding, chule kei kahi jeng tai. Phat phatna taona, Pastor Jamngam Touthang in tin, chujou teng le, Vahchoila nunga thengnu Haokip in tin, maicham sem phat, Vice Gangte, Houbung Chairman in tin, chujou teng le, kin thempu phat, hiche chu houbung, houin polanga kin gon, iga tahlang thei in tin, iphongdoh ma bangin tuin, phat phatna taona mang ding Pastor Jamngam ana kou tau hite. Kakipah uve Pakai, tunia S. Longphai houbung mite in gimtah le chol le nanga jakai a molso thei dinga panlahna tiang ho nangma in tuni chana nampui a, tunia chalai nangma mina houbung te ho theiso thei dinga chan le vo le damna neipi jeh in kakipah u le mi kathangvah uve ahi. Pakai hung lha jousen tunia nangma houbung kalhandoh nadiuva, kalungthim sung cheh uva, keiho le houbung hi ichana thupoimo ham, chule ichana phachom ham, ti kageldoh uva, kalungthim sung cheh uva, keiho jouse hi nangma houbung kahi ti kageldoh uva, nanga dinga hung phal tah le kipah tah kakile thei nadiuvin, hung kalson jouse jong nangman nahoupi din koma katao u ahi. Chule kapam chomcha hi nangman neilhonpi uva, neimapui uva, nangma min loupi le kapam peh jouse hi kachai thei nadiuvin, keiho jouse le phat jouse nakhut thenga lhangdoh in, Pakai Jesu min katao u ahi. Amen. Tuin program pat chelha ding kisau hitin, Vahchoila sa ding nunga thengnu Haokip ana kou phei phei tau hite. chunga kipa thu iga phong uve. I program u ban chelha ding kisa uve tin. Tuin maicham semna phat, Pa S Gangte houbung chairman ma phat na peu te. Tuni sana, kisukhak lemna thil tamtah te laka pat a, Pathen in eipui a, houin thengtho te, kothon thei ta dinga in jeh a, kipana maicham kei, S Lonphai houbung chairman S Gangte in kon koi e. Kipa e. Tuni phat hoitah mai Pathen in eipeuvin. Hiche lai S Lonphai khoa na kitungdoh houin theng tunia hondohna kin gon program mang thei dinga Pathen in phat pha eipeh jal uvin Pa Pathen chu loupina chang tahen. Chule sah le lhanga um u le nao, nu le pa, haosa pipui ho, chule houbung mithengte ho jouse, agamla a kona, chule anai a kona hung khom ho jouse, Pakai Jesu Christa min in nabonchauvin salam kahin pe nahi. Bible khat, mun khat ga sim u hitin. Psalm number 24, Psalm number 24, chang 7 le chang 8. Vo kelkot jouse, nalu u dom khangsang un. Vo khanglui a kisemsa kotpi ho, kikhangsang uvin. Loupina lengpa chu ahung lut theina dingin. Koiham hiche loupina lengpa hi? Pakai thanei tah le ahang tah, galmuna thanei pen Pakai hi. Athuneipan athu isimdoh ibonchauva din phatthei boh peh tauhen. Pathen loupina ding le amithengten ama ahouna diuvin, hiche Pathen houin theng kotpi hi keima Pathen lhacha Reverend Father Thenmingen Vaiphei in, Pa Pathen, Pa Pathen, Lhagao Theng Pathen chule Chapa Jesu Christa Pathen minin kahung doi nahi. Believer Eastern Church, S Lonphai Village, Churachandpur, Manipur. Hiche houin hi Pathen loupi kiphon jing ding le akin theng tohna dingin akithenso tai. Athenso Reverend Father Thenmingen Vaiphei, Mission Diocesan Secretary, Churachandpur, Manipur. Hiche songpi chunga hi kahoubung kasahdoh ding ahi. Matthew bung 16, chang 18. Anikho 26th October 2019, Saturday. Taona nanei u hite. Ngailutna dimset ka Pau Pathen, Pakai nalungsetna jal in tunin hiche lai S Lonphai khoa hi nakitungdoh nahoubung mithengte ho, khomipite ho phat sot a kona ana gimpiu le ana cholpiu, houin san dinga tha le jung ana senga, sum le pai ana senga, nanatohna ding, nangma houna dinga hiche houin kisa tunia tungdoh thei a, nangin neipuina jal uvin Pa Pathen namin theng kathangvah uvin ahi. Pakai, tuni hin namin hiche kotpi hi kahong doh tauvin, nangin neihonpi uva, na Lhagao Theng hiche insunga hin hung cheng inlang, Pathen, chulai a kalut teng u jongle, na Lhagao in neichenpi uva, na Lhagao in neiumpi uva, hitichun alut jouse ho le hiche lai a hung ho jousen, na Lhagao Theng kithopina le umpina kachan theina diuvin, Pakai nangin phatthei neiboh diuvin kataovin ahi. Pa Pathen, tunia hiche lai a, hiche houin theng kotpi honna a maicham kisem jong hi, Pakai nangin neisanpeh a, hitia chu Abraham maicham banga, Isaac maicham banga nangin neisanpeh diuvin kataovin ahi. Pakai, nidangin hiche lai houin mun jong hi ipi a ana kimang dem kahepouve. Gammang lah jong ana hi maithei, ahilouleh midang ho chenna jong ana hi maithei. Hui phalou le ahilouleh thilha bou ho jong ana um maithei ahiuve Pakai. Hijongle tunia kona Satan thaneina ho jouse Pakai Jesu Christa minin kakhah uvin ahi. Pa Pathen, tunia hiche lai a kahung lutna diuva hin, nangin neilutpi uva, ka program ho jong nangin neimanpi uva, hitia chu na phattheibohna kining lhingtah chu kachan cheh theina diuvin, nangin neikilhonpi uva neiumpi diuvin, Pakai Jesu minin kataovin ahi. Amen. Hiche lai S Lonphai pu hi a in a vang chu tivesa tam tam mai tuin. Ahinla kum 10 sunga hi mi nasatah a hung um ahin, abana hung ta beleu chun, hung neocha khat ana um lou ahin. Hiche lai a chu in jong tam nailou, mi jong tam nailou ahin. Ami toh, a in toh, vetna chu kithoa, houin ana kisa ahin, ahinla kum 10 jong lhing nailouvin, mi hung kipe in, houin jong hung neo in, ama jong hung lhun be in, in jong hung lhun be in, chungjui a chu, houin jong hi amaho a dinga hi hung neo ahitan. Houin ahung neo kit hi ipi hitam iti ahile, Pathen in hiche lai kona a chun haosapu ho, khosung ho hi, mi ho jong hin chen na lungthim anei uva, bel na lungthim anei ahi ti hi mu thei uvin, tamsei uva jong het thei. Tin, hiche lai kho hi ikaldoh uva, mun lam lut lam le nai le, lampi ho, koilam ahiloule, tuipi ho jong khu, akimun, amun hi khu le dingin, ana um le dingin, akal lam, lampi lam hahsa jong le, imun teng le, kile nom ji lou hi ti hi ahin, van lam jong chu tabang hi ti hi ti katahsan. Ahi chu van lam jong ahi, alampi ahahsan, che ding jong ahahsan, ahivanga, akimun teng le vang chu, mun dang kingaichat lou ding ahi ti hi, hiche lai kho a kona hi mu thei ahin. Hiche houin tundoh dinga hi, haosapu hin, houbung mite ahiuvin, tin kho mite hin, thah thah, thah thah, pan ala uvin. Hitia chu, apoimo ho jouse a foundation a kona jong Pathen in ahin pui a, thah thah a, thah jong, thah senga la hi, ahin pui a, tunia hi soh thei u ahin. Hiche lai, Lonphai kho hung nailou pa tina hi, Tengla tunia hi adeh a, ken jong enjoy ka kamu khat chu ahile, Manipur a eimi ho, Kuki chate dinga hi artist tamtah aum na. Ahivanga, tua min che loi tah khat na hi nu. I sopinu, i naonu Thenu hi. Midang hi Korean, ama hi original la kisei kami le. Diphu lang hi asang kami hi. Hijongle asang ngai chu Believer Church mi mong mong hi, hi kai tu na lai. Believer Church mi khat Manipur a, ei ding lang kichate dinga, min thupi tah, ahiloule artist min thang tah khat ahi hi, kiatpi uvin, ken jong hile na mel jong kamu kapoi. Tuni kamu kalai na tah tah. TV ho a bang chu kimu jing na hijongle. Ama tah hi tunia hi kamu khatna ahin. Ama kasa hi i ngai a, i ngai chin ji lou ahi. Tunia, eiho lah a, hung khat te jong hi, pa umin, program chung chung a, Believer Christian Church in, akinei jin, ahila, mun neo, a program neo pa hi, ko nu te te lou hi. Tunia, hung khat te hi, eiho a, nangma khat hung ta hi, ti hi, ka sei ko umin, mi jong din tauvin, ahile tua hi, hiche houin, i kihoulim diu, i kihoulim nau program hi, hiche le pa hi, i kihou ahin, achan chet chu ka tahsan in. Hiche hi ana be a tin, hiche chu chu le hi, chan ta diu ahi ti hi, mi kihou mo ka sa tin. Minute 30 na hi ken hung sim ding ahin tin. CONG hi congregation tina ahi, mipi in i sim diu tina ahi. CONG hi koina ho ho a mipi in i boncha tah a i sim khom diu ahi ti hi, mipi te koma ka hetsah ahi tin. Hiche hi ana sim taute. Van le lei sempa Pakai chu eipanpi u ahi. Insa Pakai apan lou le, asa ho toh gimna chu mong ahi. Ahivangin eihon vang tua pat tonsot gei Pakai chu vahchoi u hite. Simkhom u hite mihon, mihon ka henga Pakai a, ka in a chun cheng u hite, kei chun ka kipah lheh ahi. Hiche mun a hin Pakai aum mong e. Tua hi a dedication na tahtah ahi in, tunia hung kikhom ho jouse hi, hiche lai program a hi, hung lha maimai ding mi, mi sei, mi sa, be maimai ding a kikouvin. Houin themsuh a hung che in, Pakai dan a iboncha le, na ding khom u hite, ti hi, i sim khom u ahi. Tunia hiche lai mun a hung kikhom, Pathen mite jouse ama min choiatna aumna ding le, ama kin themgolna dinga hung kikhom ahiuvin. Van le lei sempa Pakai min choiatna aum theina ding le, leiset mite chonset dinga kon eikhen doh uva, achapa Jesu Christa min choiatna aum theina ding, chule phat jousea eiumpi jing uva, Lhagao Theng min choiatna aum theina dingin. Hatchungnung Pathen houna mun theng, ama thutheng simkhomna, seikhomna, kitilkhouna, chule Pathen in themgolna dinga, bolna ding. Kichenna ding theng hon le, insung mi kipehdohna ding, chapang ho Pakai ang sunga puilutna ding, lungleng vaite kitilkhouna ding, tahsan chate kitilkhouva, amaho Pakai Jesu Christa sagi ahina diu, tahsan chate ho Christa a puilutna ding, chule miho koma kipa thupha thangsapna ding. Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen min loupina ding. Hiti abana i taona ahin, i sim thong in jongle, i lungsung a, i lunggil uva, eiho i tao ahi ti hi, ken in, hiche i sim thong diu ahi. Ponsona kikhel ding neilou ka Pa Pathen, mihem khutna kisa in a nangma nasem poi, ahinla Pakai nangma mina kakikhopnau chan a nangma kahung jinge, keihon namin loupina dinga kasah uvin ahin nangma hung jengin. Hiche houin theng sunga nangma kavahchoi nau, kaumnau jouseu neiphalpeh uvin. Chule keihon kamchanga kaseidoh u hihen lang, lungthima kagel u, abonchauva Pakai mun lunglhaina hihen. O Pakai, hiche muna nahinna thuteng kasimnau, chule kaseidohnau chan a, nalungnei a kaboldoh theina dingun neisemun, nathu hi kakeng thamei a pangin, kalampia kapai a pangin. Hiche muna kaseidoh u nathu hi kalhagao mit u vahsah hen. Hiche houin thenga ipa le kanu tah a hung lut hihen lang, kagao lengvai a hung lut hijongle, tolhatna a hung lut hihen lang, losatna neiya hung lut hijongle, tahsanna tahsan puma hung lut hihen lang, tahsanna dettah nei puma hung lut hijongle, chonsetna puhgih puma hung lut hihen lang, huhhingna le kipana neiya hung lut hijongle, hiche mun hin nalungset lunglut chun umpi jing hen. Pakai nangma nangailut miho chunga thilsoh jouse nangman phattheina tisah in tia Pakai Jesu mina katao ahi. Vana um ka Pau, namin kisah hen, nagam hung lhung hen, vana nalungset ding bangin, leija nalungset ding hen, tunia neikhop ding u neipe in. Amen. Insung program atam jani mata ni tano, nata lang ni ni, na sa sa, ata ho ko ma tu dai sa no ma sa. Hiche lai a pa na, ni na ni a te, pa sa ni sa no, ko ma ni ni ni, ni sa ni, ano ma ko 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 ni a ka ni nga, ni pa sa no, pe pe ni na ko ni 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 sa ni. Program ta ta de, pa ko ni ni, ni na ko ko ni na ni sa ni. Kena thusei, Vahchoi lei maicham lei dar in ahi. Chujou teng le Vahchoi la, Christmas ngailu singson in ahi. Kipuna phat, U Haolam Haobung Secretary in ahi. Thilkhomna thusei, Reverend Father Thangthong, Hangal Pastor Board Chairman in ahi. Chujou teng le Vahchoi la, Ngavin Mu Haokip in ahi. Houlimna phat, U Haolam Haobung, Vahchoi la, Pastor Jangminlun Touthang. Houin, Isaac thu phondohna, Vahchoi la, Houlimna phat, Imphal Diocese in ahi, chujou teng le, speech from Tiffany, another way of doing, Pano, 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 program a sa pon tin, so, number Amasan, i program in a thusei, phat chan dia, ngai tu wan ko, ngai tu wan. Tuni, hon ni suna, in ko na, hung hin lang. Chule, ahung khom mipi jouse, akhoneh te hin, ani chang che a, ti bai, kana bol. Tel lou mai te kahi. Hijeh chun, amasapen in, hung khom, cha le lhanga, u le nao ho jouse. Chibai, Pakai mina chibai puna, akhoneh kahi, S Lonphai kahi. Jouse, chelam cheu a khoneh kahi. Tuna hi, lemna thu kahin sei ding ahi. Hia chu, aten na ngai tin lang, alim ahoi lou toh thusei athem nei ti diu ham. Ahoi lou toh thusei athem mo nei ti diu ham. Aten na ngai tin lang. Kasei khel, kasei val lou mai le, nangho kavet cheh na kitan lou un lang. Kasei ding lou, nang kavet cheh na kitan lou un lang. Tuni, hitobang nikho a, tuni a mi ta, na phat man tamtah, chule natoh ding khohtah, nang dalha uva, hiche keiho, houin kut a kin kut a, nahung jao u ahi. Na phat man tam ho, ahilou ahile, na kimkho ho, nahung dalha ho, aphat lou ahile, sum le pai mu le ding tamtah hung dalha, hung jong um mai ti le. Hijeh chun, hiche ho chu keihon kati diu hi ahile, kahinkho a kati jou lou diu ahi. Hiche ho jouse chu, ijakai haona masang lou, i Pa Pathen in, nangho chung cheh a Pathen hu tahen. Chule, tua hung kikhom jouse hi, keiho ma hi believer church kahi poi. Iboncha keiho hi believer church hi soh kei. Hia chu tunia hi, S Lonphai ho a ngai hi pon houin hi. Tua hung kikhom chengse a hi. Hia chu atahsan chate jouse kikhom ahi jeh chun, believer church ahi jeh chun, keiho a, hung kikhom ho a jouse jong ahi. Hijeh a chu, tunung tuban jong le, ahilou le, tuni nikho a jong hi, hiche program hi, ading lou, alhasam a um lou le, nanghon, seithei nasei uva, bolthei nabol uva, tohthei natoh uva, kiphalam kahi a, hiche program hi, alhasam a um lou dinga, ahung kikhom u le nao jouse, i program hi, isuh ding ding jong, iga kiti uve. Hia chu, tunia hi, keiman kadei pen tah chu, alhasam a ding lou um ahile, seitho a lhasam um lou le, sei ding tin, tohtho a lhasam um lou le, toh ding tin. Hia chun neh le don jong kiphalam louvin, neh le don jong bol ding tin. Ama vang kingailutna jal in, tohkhel bolkhel a um ahile, leiset mo dan a um kan pe. Hia chu, kisimmo sanga, ipanna thei thei uva ipan thei ding. Pakai min in kati uve. Hia chu, tua hi, achomcha khat kimancha ding ahi. Gun chu ta, houin sung hi alang chule, polam mi jong le, hasi le la, gun chu ta, le ipan uva, i program hi, lolhing tah a ichai ding ahi. Pakai min in kati uve. Hijeh chun keiman, i kahoulimna hi tin, seikhel seival um a, ahile Pakai min in dinga nahin, seikhel um a, ahile, amin chang cheh a ding hi, Pathen in, Pathen in tauve. Kei thusei chai tauve, tua tuin, nu Mainu Sun, Pathen vahchoina sa ding ama ko pe pe ke. Kipa thu i dam nom uvin, kon dom a bang in program ban, ni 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 sa ve tin. Kon dom a phat, Pu Haolam, Houbung Secretary, ama phat a pe ve tin. Tuni nikho, Sekai nikho hi a, Hosea 2:2. Tijat na e, na kiti na Pathen lungset jal in. Ikhang ho, phatcha, ko sela, ho kita maja, ikhang ho, ko ho, Pathen sela, masapen, Pathen thangvah in lang. Phat pen ko so to ni pen. Tuni nikho a, ko kisa sung hen lang, te ko a le. Ko ka ko la, ko ka ko. Nitin, ika het diu le, ika um nom diu a, poimo kasa ho, kahin phondoh ding ahi tin, mun tamtah, ahilou le mun chom mun chom a, ana mu, ana khetna, ana soso ding ahi jongle, tuni nikho a dinga, program a, mi poimo, chule, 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 panna, Tua hi tua, poimo ho, poimo na te ni te ye. Tua, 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 Houin, sa, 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 na, sa, sa. Houin, pahana, kin pa, pan, peo. Ina mu in sa, in sa, in sa. Amasapen in, mipi la, lungin pe ding uvin, apen, apen la lungin pe ding uvin, Reverend Father, Ena Vaiphei, Diocese Secretary, Churachandpur, Manipur. Lungset tah in ama, mipi la lungin pe ding uvin. Chujongle, abana dingin, Reverend Father Thomas Kontanghao, Mission, Pastor Board Chairman, Churachandpur. Ama, abana dingin, koima na pastor board chairman, Amasapen in, Pu Tongkinsei, Chief Officer, Longphai, ama hi Pu Sulausai, ama pa um kha. Reverend Father Paokai, Local Pastor, Songkim ta, Mene Bingpu, Paulong Secretary chunga, Paulong ta Paulong Ven, Paulong Ven, Paulong Ven, Paulong Ven, Program hi khat khat ahung kihil chet chet aume. Hiche chu kigen thei kiti lou deu khat, kihil chet chet ho, tahlang pi kate. Tilkhouna thusei jou phat teng le, vahchoi la um in, ti ma ti mo, um in te. Chujou teng le, houin le pha, photo lou sa pon in te. Chujou teng, vahchoi la um in te. Pha la um in te. Chujou teng le, pha thu khat, ana peo in te. Khopi uva, sa pon in pha in tung te, chujou teng le ma pha, ana peo in te. Sa te phong kin ka te. Tuni pho kha ma bang ve, tilkhouna, sei pi ding u, pa la pa, pa pa, pi ke to ve. Sun mai ke wa pa ke chu sun chang hen lang. Amasapen in, hitabang, tuni nikho hi jingkah kai. Topa na hi, te ho, hun pha. Ikimanchah thei hi Pathen manchah hi, Pathen chu kai nung nang, Pathen le tuni jong tah tah, Home Minister pa hi, Pathen le, lamkai ho hi, tu tu ma, Pathen le, haosa ho hi, mipi ho hi, na boncha hi. Ka jana salam ni. Ipi jong le Pathen thu chomcha khat kahe jong le. Ina sei masang u hi. Ahung ding jong nga sei hin, kei jong bol ding khat. Ahung ding jong isa ma ko ni ni chun. Ya ka kipana jal in. Ahung bol ding hin. Eiho hi tuni ka ga na hi le pao chu tho jong hi hung le tuni ni chun, mi pao in jong ka cheng ni sei ka te. Ngasi, asi kum lama, ya na na ka ko na si da. Unga tunga tuni, mapom na ki ne ki la ni pa, da pastor sing, aduga member sing, aduga tunga tunga ba, ojasing, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ S Longphai Church Dedication Program ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ, ꯑꯌꯥꯝꯕꯁꯤ majority ꯑꯁꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯣꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯔ ꯇꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯇꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ, ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯡꯉꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ Kipa um lheh jeng. Pathen in kum hijat, hiche ama houna ding houbung isah nauva adeh a S Longphai vangkhoa hitabang building hung kisah doh thei hi. Ipi jeh ham iti ahile, number one a chu Pathen aume ti imu hi. Ani na in, hiche lai building ho in kitun doh theina hi, Pathen in hiche lai a ipa le inu, haosapu, haosapi, amani hi, hiche lai a hin tun lou hitale, hiche lai a hitabang building nasatah hi kitun doh lou ding ahi. Hijeh chun amani hi, khonga ding le hiche lai long sunga, hitabang a houbung asah nom jeh a chu, amani ahin tun a, amaho lungthim sunga thu ahin sei a. Hia kona chu kholabeng ahin semdoh jeh in, amani haosapi haosapu jal a, kholabeng hung um ahi, kholabeng hung um jeh a chu, houin jong hung kitun doh thei hi jeh in, haosapu le haosapi jal in ahin tun a. Hijeh chun tuni hin, kipana nikho hi jeh hin. Tuni ka kal a hile, houin sunga kona hin kum hi kigel loi loi hung mai ding hi tamtah. Chila bep, ana bep loi loi mai ding. Tuni a hi ka um talou jeh a hi, kan sei mai ding. Ahivangin la, kahet ding, tuni lam kon ana min. Pathen lungset in Deliverance Church, Churachandpur Diocese ahi. Pathen jal chu Pathen hatna jal in building hitabang, che a kisa lou hijongle, tukum sunga dingin mun ni chu insung a, houbung mite ho panlahna jal in, ana ki. Pathen in building semdoh dia eikoi nau sunga hin. Diocese a konin jong imacha bolpeh jou kinei pon. Hijongle apom thei lou jeh in mi tamtah aboi in, imacha phat in mi ama konin. Hiche a che ding dama hi che hi. Mihem in jong phat in aphat dungjuiya, hitia hi phat lou jouse imacha a. Tou hi, hiche jouse chu, ima jouse, alolhin ji ahi ti jeh chun, houbung mite in jong hiche, keihon jong, thilpeh ni la cha soma, time a manage bol theina dinga chu, time hi poimo ahi jeh chun, hiche hi present kahin bol u ahin, hiche chu Diocesan Secretary pa, Jao to Father Gena in ama hung hen la, hiche houbung langa ala thei ho, hung hen la, hung la, hung la. Hiche ka lah sung toh jong chu ka yen thei dan ahi. Hinla, tilkhouna thu sei dinga kigong ahi jeh in, chomcha tilkhouna thu sei thei hijongle, hung sei kating, kipana jal in. Amasapen in Bible chang ni chim nom in. Hijong jong, kensona kim nei na, Pathen in asei, Pathen in jong avel in simdoh kit ing kate. Sam 27 na chang 1 na chun, insah a Pakai apan lou le, insah hon panna dia asah u ahin, khopi a Pakai apan lou le, khongahpa mohseh a jalha khoh ahi. Tin le abana chun, First King, Lengte khatna, bung 9, chang 11. Pakai in Solomon henga thu ahin sei in hitin asei e. Nangman hiche houin hi nasah ahitan, hiche a kona nangin keima chonna dan jouse najui a, kachon dan jouse, kathupeh jouse nanit soh keiya, hiche jousea kisei banga nachon a najui them le, keiman napa David jah a kaseisa kathupeh chu nangma chunga katahsa teitei ding ahi. Hitia chu keima Israel chate lah a kachen a, kamite Israel te hi kadalhah louhel ding ahi. Pathen thu in simdoh nau. Atulai pana kan Pathen thu teu hen. Tuni hin, kave ahi ahi. Houin hi, Believers Eastern Church, Believers Church sunga hin, Manipur a hin, houin hi 100 nai lang tabang hi kaki um. Kasei kit e. 100 ba um e. Hiche a hin, Imphal Diocese ahin, chuteng le Churachandpur Diocese ahin. Kave ahi ahile, Churachandpur Diocese lang ahin houin alhom jo aum vangin, alen pen chu ni aum. Hiche lah a chu, kei kamun nom lou ko, alen loi tah a khat ahin, ailanga, ho sang Imphal Diocese a sangin alen jo chu ahin. Chuteng le, kei kamun nom sanga, neokhat len jo deu, sang jong sang jo deu. Hiche chu ahi ahile, the largest church in Manipur among the believer church a dingin, S. Longphai hi ahi. Hijeh chun tuni hin hitabang hin, hitabang hung kisah hi, alam khat a chun, Pathen kathangvah in, kakipapi lheh jengin. Ahinla hiche a hin, houbung te hon pan hahlah lou hile hiche hi kijou lou ding ahi. Houbung te hon pan hatah a lah jeh in tuni kijou thei tauvin, hijeh chun Pathen thangvah in kan la. Jerusalem houin chu Solomon in ana sah in, David in sah dingin ana gon in ahivangin Pathen in ana lopeh poi. David nangman kahoubung nasah thei lou ding, ajeh chu nakhut a thisan along behseh. Nakhut a thisan tamtah jong Aigupta gam a kona asohchan kal u, kum 480 hin kum a chun, hiche Solomon lengpa chun hiche houin hi ana sah ahi. Ana sah lai chun, ama hin hiche Solomon lengpa in hiche Jerusalem houin ana sah chung sung in, kum 7 ana lut in, kum 7 in, kum 7 set ana sa in, ahile hiche ma chun mi tam nei dan dan chu thing tu ding, thing kiho, thing ho jouse ho ding chu mi 70,000, 70,000 hi ana nei. Chuteng le, song khen ding, song ho jouse khen to ding a chun mi 80,000 ana nei. Chuteng le hiche ho jouse, natong ho jouse vesui ding a chun supervise bol ding in mi 3,300 ana nei. Hiche chun amahon kum 7 ana sah uve, mi sang chu ja ja chu kitho a. Hiche a chu kum 7 ana sah uve. Ahinla, Jerusalem church kavahchon te, hoi ahi pon hijongle, kaga sei nom chu, hiche lai, Esdrelon phai houbung mite panhahna jeh in, kum 4 sungin hiche building hi akitung doh jou e. Hijeh chun, Pathen phatah dan hi, Solomon lengpa gam le, tikhat le, vaipo khat in kum 7 asah le, eiho, imacha hilou, in jong in 40 ding lou chun, kum 4 a hiche kitung doh jou hi, Pathen thahatna hilou le, koi thahatna hinem, ti ahi. Ka ngaito le, amaho hi thahat mama jeng uvin, pachat mama jeng uvin. Ka het khel lou ahile, exact amount ma chu, chaurat a chun ka chan ahile, 4.3 million tabang in. Hiche houin sa. 4.3 million tabang in, tu din pa. Lakh 40 val hi, exactly jong in, kamu din, akipah lheh jeng. Hitabang a hin, hiche houin hi tunin sopite ho in, ithianso uvin, Pakai hatna jal in ithianso uvin, ilut tauve. Ahile Pathen in hiche houbung mite le, akikhom mipi ho, ho jouse jong hi, houbung cheh ahi. Hijeh chun Pathen in houbung chu ipi ti dinga adei em ti five point thum cha khat eichomcha kasei nom in. Hiche nunga hin, hiche houin ilut toh kibang a hin, Pakai kipana houbung hitheina dinga chun, number one a hin, ngailutna. Houbung kiloikhom mite kaikhomna houin ahi ding Pathen kipa ahi. Hiche a chun Pathen kipana chu ipi ham iti ahile, John isimdoh nau, Lengte khatna bung 6-na a chun ipi ham ahile, verse chang 12-na a chun, keima chonna dan ati chu, ati mun. Keima chonna dan chu kati le, ama chonna chu, ngailutna chu, alen pen ahi Pathen a. Hijeh chun ngailutna chu alen pen, ama ngailutna chu alen pen ahi jeh chun, achapa chang khat Jesu Christa chu ahin sol uva, mi jouse, mi jouse te lungna anei theina dinga, ngailutna chu Jesu Christa hung ahi, achapa chang khat chu eipeh uve. Hijeh chun hiche akai ding houbung mite ho chu ngailutna a ding, ngailutna alen bei hin, ngailutna dihtah nei a, Christa ngailutna bou hilouva, mihem a kingailutna itobang gun chu inei ding chu Pathen kipana houbung ahi ding chu Bible in eideisah e. Hijeh chun Pathen mi huhhingna ihet ahile, adang ngai kibol, ngailutna a hung kipan ahi. Hijeh chun, hiche lai houin seh a, mihem tulai Christian tahtah hin, Pathen houin ikai ding ule, Pathen houin ilut ding ule, apha dan dan chun kium nai. Pathen houin a chun kingailutna aumin, thilse jong akibol pon, ase jong akine pon, chep le hum hi jong houin sunga akibol pon. Hitabang chu Pathen chate, ahivang eiho, thinglhang mi ho iti diu ham, tulai Christian ho hi, iven ahi ahile, tamtah ahi. Pathen chate hin ding dan i tho ji hin. Amavang i bol teng ule, Pathen chate ding hel a kipu jouse poi. Hiche lai tah chu. Hijeh chun, Pathen chu i ngailut uva ahile, houin sese a chu akilom ding hilouvin, Pathen i hou nau pa chu, houin a kona i potdoh teng ule, ama chu Pathen hou chate hina pa chu kilang doh ding. Hiche chu i nei tah teng ahile chun, Pathen mi ngailutna dihtah chu eiho a um thei ding ahi ti pa hi tunin i ga seidoh nom in, ani na in, Pathen pang pang lou ding ahi jeh in, Pakai kipana bung 1 hi chu ipi ham iti ahile, kipumkhat, kilungkhatna pa hi ahi. Ajeh chu Pathen kipana chu kipumkhatna, kilungkhatna ahi, toman koma, fellowship nei khom chu Pathen kipana ahi. Ajeh chu ipi ham iti ahile, John bung 17 chang 11 a chun hitin asei in, Pakai Jesu Christa ataona chun, Pa, ka Pathen, eini pumkhat ihi banga, amaho jong pumkhat ahi theina dingun, tin ana tao e. Hijeh chun ama chu Pathen Trinity ahi ti pa chu eihon imu. Trinity chu Pa, Chapa, Lhagao Theng Pathen thomte ahi. Hijeh chun Pa, Chapa, Lhagao Theng chu amaho chu pumkhat ahi. Thakhat lungkhat ahi. Hijeh chun amaho in Genesis simpi bung a i ven ahile, bung 1 chang 20 lang chu lang i ven ahile, Peter in ipi asei em tile, eiho cheu hitin, eiho lim le mel bang bangin eiho hitin, sem u hite, ati. Hiche chu amaho chu Trinity, Pa, Chapa, Lhagao Theng amaho chu pumkhat ahina chu bol u hite atile, kiphutup chana, kilungkhat a abol u ahi. Hijeh chun Jesu chu keiman kachama kabol ahipon, ka Pa toh keini chu thakhat ahi, hijeh a chu keiman kabol le ka Pan bol in ati kabol ahi, ati. Hijeh chun, hiche chu pumkhat, lungkhat, unity tina pa hi, houbung sunga um teng le, hiche chu Pathen kipana hung hi ji ahi. Hiche chu lhaso louvin, i pumkhat, i lungkhat tah in, hinkho mang jing u hite ti pa hi i mu ahi. Achaina in, Pathen kipana houbung dihtah chu, missionary, Pathen natong houbung chu Pathen akipah e. Ajeh chu hiche chun Pathen in eingansei nau chu ama ministry ana tong ding, alenggam te ding Pathen in eingansei e. Hiche chun hiche ahoubung chu, chuteng le family khat hi a, insung khat hina sunga Pathen natohna houin sung khat a jong family khat na sunga chun, neocha a insung khat hi a Pathen natohna a dinga pan lalou insung chu insung mitcho ahi tin jong themna seiyin. Changkhat a jong Pathen in tahsa damna eipeh a, ama lenna tohna dinga, eima jong kipedoh jou louva, kipe ngapcha lou mi chu Satan langa pang ahi, ti jong hi ana um ahi. Hijeh chun, Pathen in eingailut nau jal in achapa changkhat eipeh in, aman thina chan gei ahin toh in Calvary a lam ahin sem in, nang le kei eisol in. Hijeh chun ama toh ama toh chu Pathen in eidei nau ahi. Hijeh chun Laodikea houbung i vet ahile, Revelation bung 3 na a kon, Laodikea houbung ho akiletsah le. Sum kahou uve, keiho vang chu kanei uve, ahilou le houin jong kilom tah ahi ti ho, mite min chun kilom tah in aum le, hao tah in aum uve, min rimsel in imacha houin aum uve. Amavang Pathen in ipi asei em iti ahile, nangho kahou uve, kamin athim e, kanei uve nati in ahivangin, nangho sapo keu nahi lam nakihet pouve, nangho kamaicha keu nahi. Chuteng le nangho, kamit uva hat e nati in ahivangin, mitmu ding kei a konin kilah uvin. Hichu, namu pouve, namit u asoh e. Chuteng le kahou uve nati in sapo keu nahi uve. Hijeh chun nasap le sao le nang, natap le kicheh un ti hi. Laodikea houbung mi henga lekhathot chun ahin sei e. Chuti hijeh chun houbung iti teng ahile, eiho jouse hi, mimal hi, Jesu Christa katahsan e ti ho jouse chu ama dinga ahou ahi. na pa ko ko a kitepna chu, a tonsot ding, a molso teitei ding ahi. Ajeh chu David henga kitepna chu, keiman, nangma keima nei jui jing ahile, keiman nangma kaboh ding ahi. Abraham te kaboh na, kaboh ding ahi, tia na kitepna pa chu, a molso ding ahi. Hijeh chun tuni hin, hiche lai, Goliath ten sunga hin Pathen, houbung kilom deu tah isah tauvin. Thinglhang gam a dinga chu, nang kana kive na ahile chu, ahoi, hoi hidem kati thei in. Phai gam jong hilou, thinglhang a dinga kilom deu tah kitung doh ahi. Pathen a jal in, hijeh chun, hiche hi Pathen loupina dinga, imanchah jing uva, pan ilah jing uva, hinkho iman jing ding chu, ikideisah u ahi. Thil khat kagel u ahi, tuni hin. Houin hi, janhi langa, achaina pat a tunia kithingsol ding ahi, ti chun, keima Pathen henga, changkal a katao jing, Pakai, ti houin, hitabanga, kilom deu tah nangma houin, nangma houbung, nangma hung kit kahse a dinga, nangma houna ding, kilom tah nangma nasah sah hi, kakipah e. Ahivangin keima tuni hin, kadinglamna pen tah le kakichat pen chu ipi ham tia ahile, houin chu building chu kilom tah hijongle, asunga hi Pakai Jesu Christa Lhagao Theng chen theilouna ahi kah ding chu ijat tah ahi. Katina chu ipi ham tia ahile, mi gam a, sap gam a, thusim a le kisim ko a le kimu khat chu ito e. Nikhat hi, neo khat hi, ache in, houin kai in, agache nai. Usher ho chun alusah tapoi. Ahile aman, mi ho chun ipi asei em, hiche lai hi sap ho na ding ahi, nangma mihom ho kikopna ding ahipoi. Hijeh chun, achunga akikopna ding ahi, nangma kikop thei lou ding ahi, ati chun, ama asei tah in, houin a lut ding chu kanom mama jeng ahivangin, ama chu mihom ahi jeh chun ana lusah tapouvin, usher hon ana nungnoi tauvin, ati. Ahile hiche a chun ama jong ase ngoi ngoi in, akinungle chun lampi a Pakai Jesu Christa akimu. Pakai Jesu Christa in, ati, kachapa, hiding a nangma kasei tah hung kile nahi, ipi ti nahi, hiche lai hung kai kache le, eilusah pouve, hijeh chun keima kasei tah hung kahi, ati chun. Jesu Christa in ipi asei em tia, nang seh nahipoi, kei ding jong nanom poi ati. Hiti chun kangaito ahile, mihem ihinkho uva hin, building chu Pathen ihounau ahi, ikikhopnau building ahi. Ahivangin Pathen lhagao hung umna dinga chu akikhom ho ahi. Akikhom ho chu Pathen lhagao in eiumpi thei mi ihi ahile Pathen lhagao in eiumpi thei. Pathen lhagao umpi thei lou ihi ahile chun kikhom jongle Pathen lhagao umlou ding ahi jeh chun. Hitobang a Pathen lhagao in eichenpi thei u hinkho chu dettah a iman khah lou ding chu koi hijongle hiche lai houbung seh ahipoi, akikhom mipi jouse hoilai mun hijongle ichenau inau jouse chu Pathen in eiumpi thei louna, Pathen lhagao chen thei louna ihi kha ding chu tijat um pen ahi. Hijeh chun tuni hin sopite ho, houbung mite ho, Pathen koma nom chu, hiche houin hi, atahmai Pakai Pathen mi ngailutna kiphondohna houin chu ahung hidoh theina dingin Pakai min in kiphon uvin. Hiche houin theng a kona hi Jesu Christa mina kipumkhat le kilungkhat tah a Pathen na itohna diu ahung kipatna mun hisah dingin Pakai min in kiphon uvin. Ajeh chu Thessalonica bung 1 na chu ni ve ahi ahile, hichea chun chang 6, chang 7, chang 8 na chu ipi ti em tia ahile, hichea chun Macedonia le Achaia gamsunga chu nangho jal in mite hon kipana thupha hi keiho seisei ngailouvin, nangho le jui thei tah a, vetton thei tah a nahiu chun aphongdoh tai, atin Paul in lekha ana thot in ahi. Hijeh chun, hiche Lonphai houbung jong hi, hiche lai mun a kona Pakai Jesu Christa kipana thupha, kondohna le kilungkhatna, chuteng le missionary, hiche a kona kisodohna mun, hung in, hiche a Pathen in, hiche a na, Amen. Tuni nikho loupi tah in nei musah uva, gol le dai kate ho, jingkah le mumbai jong nangma, meite ho nei bol uva, a program te ho bol u hila nangma nei musah uva, tu pa chan geiya jong nangma nei musah uva hi. Tute ho kasei ho hi, Pakai agin kichai jongle, Pakai, achemte ho hi kichai louva, lungset uva nangma chi banga nangma nei musah uva. Nazareth Jesu min in. Psalm 127, mangcha thotho ngai ngai diu, Mother Pam na kipa thu hi, ko ko ve. Man le, kan sei ko jouse chu, Pathen in angei in thangvah in man la, program upa na ki kau ve. Tui, vangchoi la, na ngai kit in, vangchoi le sa dingin, vangchoi lo, ama pa, na ki kau ve. Program ko bana, khala ding in second weekend. Houlimna phat, October 7 in tin, chujou teng le, vahchoila, Father Minthang in tin, chujou teng le, khopi u haosapu pa hung in tin, katu ka sipha katin, pondom a hung in, houlimna phat, October 7, ama phat, kipeh peh kit tau hite. Tunin, hichun sei kate. Kipa thu chu, akipah sa kahi. Hijongle, ichan kipa kahi, kipa kahi, kipa kahi. Usa kahi, mai ke. Kei le bang, thu chu. Haolam seilam, kiloi lou hin, ka hi dei. Chujong chu kei jong ka kin te ko. Kei seilam ka kiko jong ko sa. Mai jong ko sa, ka ko. Ahung pa ta, sin ka, chu sin tu ke pa. On tai ke na. Ku ki ka sin ka. Sia, Believer Church, sia council te, i ka noi. Two step, i nan tu, ka sei ko, ko ka e, i ka nan ma ke ko, ma. Ka ka ti, sia ke, i, wai ko, ama hi, ka ba he ta ti kan ku ai, ai, che na, lamkai pu, jong a hon ma hi, ka lu le, ka se ai. Ama te lamkai te jong le, i to ra, i ba sa na ku ma, question. Itin kan sei. Kinungai ti pa sei na. Lamkai pu kei jong ka la, ka kum tai ni. Ko tai jong chu. Ko ta kai na, ama. Ko bin ta ki na, ka lam jo ding chi ka ni. Ki chu, ka ngai pu ka sa pe. Pa ko pe bi ya pa. Chi chu ngai pu ko pe. A um ni. Hiche ni chu lamkai ding ta. Ko ta ka la la, ngam ni. Leader sa te ni, dum dia ko te ko bin, dum mo na ko ko, e ni ti. Ko ma chu ka ni ti. Hiche chu ko la, ko la, pa ko e ki yo ti ko. Ye ye ma ni ka, ko e ka. Ama chu ni ki ni. Chu kam bek se ke ko. Yo, ta ke pen na. Na hung pan to ba. Na ko ko din na, ko ko din ke. Na chap to chu kan ko hi. Ko ko ka tu chu. Ye na sa chu he. Ka dia, ka di. Ba din. Na mo ka sa. Ka ni ang ki lu din. Che chu ko ni ko na last day. Aban chu, gel lai a. Ama hi, ima jousea, lunglam pai. Tuhin, mi ja jong mai thei. Mi, sei sei ti dam, sei pa ti mai thei. Mi pa to ko sung to. Nu. Nu. Pastor bel sa pen chu pastor ho pui ko na hi. Ai, ma hi. Ai, ko ni dai ke, ni dun ke dai ke. Ai, ina ma sa ke lo. Ko ya ta kai ko ta la ke. Ai, ko pastor ku chu ta ko ni so se ke ka dai ni ta. Ka le ka lu mo ma ma ni. Sin ka ko ko na ni ya lai. Kati, ama kati, mi pha ba ni. Chapang ko sa lu lo. Ko ni ama ko to ni. Ko ni ama ko chapang ni cha ta. Ko ni ama mo la ko la ko. Sunday pastor pu kan lo pa ding ahi. Itia ka, apha be. Ka sei chu ken ko pa, ye, hun kai lou lou te, ka tam cho hin lou te kai ko. Ye chun, ai ke. Believer pastor a, gel ka gel so ke ke. Wan ka ni ko pastor a. Ama hi ni so ke. Ama gel lo ki chu. Ni ko dia ni ko lo. Ken ko ta. A ko step la ka se ko se ko ke se. Chu pa chu, ani u chen ta. Ken lo ka kai na. Ni ma ni ta ka. Ko ta ko ni kai ki ka. Ka ti chu. Alam lo kai ko ko. E na pi na ka se. Step ko la. Ki o ki. Ale ka tun, ka tun lo tong ke. Ke chu pa ta tun ke, ke chu ke sa. Ke pa tun, pa ta la tun. Kong song he pa ke ke chu. Ke chu tu ke na. Ke tu yang le ke ke chu ka ti. An lu. Kong ka ke la. Song. Ani chu, ama hi chu, thil khat, ka mu a ko ne, ka ko ngai, thi ne. Ya ko ne, ma ko ko, ai, ni ka ko ba. Ko ba thil le, na. Jong ko, thang ka na kai ba mu. Ani thil ma ka ha, ko ke, ke ba ke. Ai, chu tin da. Nunga ka hoisa chu bang hile, ken hoisa ka kana nei, bung bung ka sa. Kei pa hi kei pa. Lamkai pu, ni pu kan pu ta, lama pu, ni pu jang ke pu. Se pu ke. Aneo te ne, ati ta ka shia chia sa, ti ni ko. Apa wa se ko. Ko ko. Lu ni le le ma te ni. Ale. Ti ta ko ti, te lai chu. Te la ta ka pa pa pa. Ko en. Ku ka ka. Aku tu ka se ba se ba. Iti chu, ang ki. Chilai, hi, haosate, thil jouse, hi te, ka nai. Believer, ko mun te, lamkai te, hi te, ko te. Ading chu, ka kilou nau chu, mi na sa lou, mi ho sa lou, ka tong te ka hi ko, ka ma nau lou neo, ka sei lou lou gil. Chua jouse, ko, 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 Tu sa le ta ma ko kai ke. I phil jeng tu ha ko. Ke na to to ke. Ni ti tu. Che hi la ke ta che. A le ma ka ti ka mai. Ni ka to ko. Ti ka. Ni le ka a to ko mai. Ka ti ka ti. Wa ta ho hin, deisah a deisah a nei uva. Khosung mi a kiti. Wa. Bama pa te ka pa ni ni su ti ta. San ni a ni a te ti ti. Ni ma ka ma. Ka ti ka ma ko wa ni ti ti. Ma ma ni. Thil jouse sei uva, abul chu houbung te a lamkai ho chu keiho, Joseph te uva, kan te uva. Hon ko na te na ko lo ko ja ka se. Na ngai ko na ko te na. Lon pa ko le ko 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 e ta. A je ti. Ka che ni, ko ku ja ni ko ti ko ko ti. Mi tamtah kai ka te chu, ka te chu mai. Ka ngan ka bro ka sei na. Ka ka sei ka ve. Sei lo. Che hung ka lo ti lai chu, chu ti ho, ti ho, ti ho, ti ho. Ama te, ti ho, ko i ti. Ti ho, ko i sa, ti ho, ti ho. Ka te ka sei. Amen. Minthang chunga kipa thu kaphong uve. Tun program a jao ka neng ni kate. Khopi haosapu, ama pha, Pumjin ama pha, ana pe kit uvinte. seikhelna chunga jong ti, asei phat phat. Hilai a ti, eiho, chulai, Jesu le, Jesu le, Jesu. Longphai te, Longphai te, Polam pang, ahat ta to, mi te ni ta to, i vang chu, hate chan vang to ta to ti pai, nu le pa to, Bible ka sei ma to, ti san le, hao ve ba chu ko ma ta to, Jesu te. Jesu, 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 i vang chu, i vang chu, Longphai, yes, Longphai, ni tu ti ti. Ako na sa hi na ti. Ate hi, chelai a hi, keiho, ni tu ti ti ma, ko win ka sa. Yes, Longphai te chu Pathen tha ka sa ni, ko win ni ala mo bi. Keiho, building ni ala mo kai. Building khat chu a level a, building khat chu sagi le ta, chu ba ta lai, Pathen in, yes, Lord, Chema bang chun, chelai ko, the round area, hon mi, Pathen lama, nen chu, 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 Pathen min loupina dingin kanei ham khat them kang jong, chavana kamu ti, ti keng jong, them cha ti la nom in, chavana pa tu, tu la te. Tu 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 va, va pa ko ni vin, je, tu, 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 pa ti, Longphai Houbung, Believer Church, Papa Kevin. Report, kaya houin, kisa tu kon dona, pa dona, bai ke, building secretary, pa pa, kita wete. Loi le koi ho, Jesu ngaichatna mun, ajan ni kamu e. Themlou ka ngaichatna, building secretary ni nei, building ko som ka ni, ka ko ke ka se ni ma ni ngaichatna. Ahan da, ngasi, isa ki asin ba, kaya ka ko la. Believers Church, Longphai ho, lungset na. Simul la program ma, mapung khan ka la ki ba, simul na maya, pastor na maya, ni, mapung pa. Kaya, wena, simul la, magan da la, ibi mo ka, so na wena, ko, aduga, wena, wena, building secretary ama oina, nungaiba, haraoba, nungchai. Jan jong sa, loi lo ka ma ki ba, ko ka si mo ni ni. Tuni in ka ki wen, ka ki pon da na hi, building ang sa ka na, report hi, sum da ba, ang sa ka na, kan ta hi. Report in ka ni, report in ka ki pon. Kai ma ni, ba ni ai ki pon. Tuni in, tuni in ka ki lai. Ei, ka bang a report kan mo lou, lou ngai tai. Ka bang lam lam a kan mo ngai tai. Het in lou ma jong le, ol ki het tu ni le, din ka bang lam lam a kan te te. Longphai a, houin amasa pa a, sa leo ka ko ang leo pa ni, mi ang tam da ni le. Ki bang sa ang ka mai na ko ni, mi ang ka ko ni. Hung sa ho, ha ho, ha amun hi JCB kibol in, dumper kibol in, leiset kipodoh in, chule luna pa dinga kona hol tha kibol in, amun ni tamtah, tamtah lun in, luna pa tamtah lun in amun hi sum in. Hijeh a kon chun a foundation hi ahung sem in, aban, aban, aban in ahung mu le, tuna hi, tuna hi. Hijeh a chun 2015 kum in, houin mun hi ahung kibol in, 2016 kum in, hiche hi houin hi ahung kisah tan ahi. Ahung kisah tan le, hijeh a chun, government hi, Government hi khat seh seh le ko. Hilai chun, hiche building ahung kisah tan lai in, Congress le government amu. Ahinla akin tulai tah hin, election ahung in, election ahin, government hi ahung kisah tai. BJP ahin tai. BJP ko phat a pat hin, keiho, hou lama, ko a thama sum le pai lam hi, kan pat a hin president le, hiche hi ahung boi tan tai nai ahung sa. Ajeh chu BJP central government a konin, hilang abulpi a ho, sum le pai lam ho, na bol ka bol hi, kan pat a hin president le, sum le pai hi ahung hin. Hiche phat in ahung boi tan, 2017 hi, building hi kisa thei louvin chu aum tai. Hiphat chun 2018 kum a hin, bulpi a lamkai ho, office a lamkai ho ahung uvin hiche hi, Keihon kajo lou diu ahitai. Hichun nahon, ipi ham nabol thei khat bol lou, najo thei kong lang, nahon hiche houin sa tai tauvin. Chuti lou ahile, keiho dinga vang le, houin hi, sa tai uva, ase se ngai tai. Hichun, ahung kihou khom in, hiche 2018 a pat hin, hiche houin hi, sa vang jouse hi, Lawngtlai te hin sa tai. Ahin het ding khat chu, a building hi aboncha Lawngtlai te hin kisa ahi. Hop li a hop ahi, hop thum hi, bulpi lam, ipi ham, single lam ti dan, amaho in sa uva, achaina, hop li a hop khat pa hi, rong ho a la le ipi ham, hiche bol ho jouse hi, Lawngtlai te hin sa ahi. Tun jong achung lam gel kan chai lou lai uvin, ceiling a um lai, lai ho le ho chai lou lai. Tamtah bol um lai ahi. Hijeh in, akiboi mama jeng in, keiho, bol tau te tia, ho nei, ho bol, ho ding bol ding a, hang sa pan in, akiboi ti lai, akiboi mama jeng in. Ani min, tha aton in, insung tin a sum akidong in, akisep khom in, amin a sum akisep khom in, hiti chun hichan geiya kibol jong chun akijou lou ahi. Jou lou ding mun a phat in, ahung kihou khom kit in, husa balang, u le nao te ho koma, tiu tin, khut kadom e, u tin, ti nang tai. Tichun, tiu ku le tu chu in, akham kham in, kong in, husa balang, inside nang ho koma. Akham kham in jo kham kham kan tin kan tu nen. U le nao ho ha kan jal in tuni in, hiche houin hi, akon hi hon thei dam ti mo ni. 2019 kum hin nivei thum vei hi kakihou. Houin lut ding hi nivei thum vei, akah le lut taute kati, akah lut taute kati, sum le pai hahsat ti condition kakinom, kakinom ne. Hei, lut doh kati. Ajeh chu lut doh lou a, tua rong kimu lou si, hung si, nang le. Lut ban kit ta ding ahi. Hichun, hiche ho hi chai lou hi, kol kol hi bol lou hi. Hiche hi, tunia houin lut theina chungchang a, insung ho hi, amin cheng kasei nom in. Chule, ama cheng a ko ja kasei nom in. Ahivangin, hiche, Tamtah hi ti sei na le len, pha ni hu pi lo ta, a ko ta lo ding ahi, Jesun hu sei dai kati. Nga ji ko tin, mayam ka ko ya te. Hai bi, ai ju, mayam ni. Koi na mayam ni ma ding. Ni kan ta mayam na harau, harau na. Ira ko te jin si. Hichun tunia achaina ka sei nom chun, tha jong panpi in semin, chule sum le pai jong panpi kikoi in, kai lo lai ding a. Pon ho jong kai lo lai ding, thil tamtah hi kikoi. Hichun, September a kona sah ban hi tunia chuang theina ding ahin, ichan gei ham khat kalang kila sunga hin, secretary kahina ding a, mi kahouset ding ahi. Houbung lamkai ho jong kahouset ding ahi. Nu le pa ho jong kahouset ding ahi. Amaho jong kei jong kahouset ngai ding ahi. Ahin chu chu, kathi jong teitei ding ahi, kathi ding ahi. Ahin, agom lam tenin, hiche houbung a kihou na, houbung mi, ka report thei ka tu hin. Hou khat chunga, hou khat kihou houbung mi tu sunga, sum le pai ho in an ta ho hi, agom lam tenin kahin kon do nom kan report nom e. Hiti chu ahile, gong kimun ahi, ahilou le, la khin ho ahi, tunia le kicha kibol ho ahi, ijakai a, ijakai a, kon thakei a, 2018 a pat a 2019 tuni chan geiya, khopi, khosunga le houbung sungin, hung kisulut jouse hi abonchauva, 188000 toh, dangka 630 ahi. 10,000 toh, 18,630. Hiche ahi in, ahi, hiche pa hin, tuhin, kona um, ahilou le, iti ham, aum lou jong. Kahet thei tapon. Ka report thei lam pen chu, hichan chu hi tin. Kasei ma bangin, mite ka aban, aban sa hi, ti hi, report thei ding pha ding hi anu le, na min te ka pha mo, na pi la kasei mo, ahi tin chu hi chu hin, pha mo chu, pha mo chu ya cha ni tin, kei jong ka mo ko, nang ka mo ko, ngai ka mo tin. Item kana, amin chin pa na le, amin pa chun min kin chin, lo mo sa lo kin chin, tunin, Lonphai te ngai lo hung ho jouse, ahilou le, Lonphai te jouse na la, tol tham, tamtah ahilou le, ya, iboina tamtah hita hung ho jouse, keiho na ho ding, bol ding, ding ka le jo ko bin, ama hung Pathen in, again, ko bin ding ka, te su na, he jouse na, he ko te ho. Pathen, Pathen, ko hela, tunin ko ko te ti te su, ne man ko ye, jo te le, kan te le, tu le na su jo le. Neo sa, ka kingai ko ye chu, ka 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 ne mo ye ko pa le chu. Pathen in na ke ho, Lonphai houbung te, na ho ti na ko ho, te ni ti. Ai ne ti ko, chom sa, ko ko ma. Houbung sah toh, bangkim tai nei kimpa, kong nang nang kipa thei kan kong ko be. Program aban a hi, vahchoi la min ke, chujou te hin, houbung kan pa, Imphal Diocese kiti pen hi, hung talou hi, hiche phat sunga hi, sopi u le nao, koi le bang, phat mang ho jouse, ila ti pen kan hetsah jo tai, ajou a thu, hiche pen jong, kumang no, Kosam Local Church, chuteng le, Pa S L Kukungdon, chuteng le Nalon Houbung, L Jangminphai, hiti ho jouse jong lungset a, hiche phat mang sunga hi, lamkai ti pen kan hetsah e, hiche tilou a, koi tabang, hung sei lou, phat mang ho jouse jong, hi man ti pen jong kan hetsah kit e. Tun sei ma bang pen, vahchoi la sa ding, ma thil lo la sa ding. Pape, vangpui na ngaita, eisap uva, thengno chunga, abe in, pape na thong kin uve. Program pa na chini ni sa uve ti, kasei ma bang in, tua hi koi tabang, phat bang mo jouse ni mang ta ni ve, guardian sa ve, ato kasei ma bang in, chilai ni pilu lo ya, pilu lo lo ya sa ve. Amang mo jouse a ding in, phat ko, ngai hong e. Houin lutna hi, keiho houin lutna hin, vangkhai te, hung khai khai si lutna hin, hung khai lou hi, kei na te. Ajeh chu kei hi kuma, houin lutna um in, phat um in, mi phat kibot chan in, president la kei. Eite, hin khai a, lecture ten ka houin ka sei kit na, phat hi kei lou phat lou in, ale tu lou ka da, ka da, ka kit da. Ajeh chu, phat hi a kei program a phat um lou ding chun, kiphat lam jong um in. Chukit le tuni, ka kipana, kei a, believer church te kipana chu. Hitobang a houin hi, believer te, hoilai a sang ham ti ka lung a dong in. Keiho a tobang koi le, chu, keiho a tobang koi ham tia, kihong lai, thupi hi na le. Tua hi kan sei nong tai. Churachandpur Diocese ho ni ham ti khat na, kei na ni center a tia, program nei mu kit te mo le, don thai che tia ka le so ni ka le. Diocese center ho na ke sai te, chu keiho ni ka ni sia pe we, don thai we na sa le. Chu ka meeting ni Diocese Churachandpur chunga, meeting ni ne ho ni mang ba le, don thai che ta ni le, ba ta ke ta le, ka le so kit ni tai. Kipa um ka sa le. Houbung hi, hung lou ding ana kiti lai, report ana kiti na hile, keiho houbung 2011 a mi tu lai chun, S Lonphai te, nasatah in nei thupi uvin, nei hung tilkhou uvin, keiho a dingin, keiho jao kan nei, tuna hung lou thei lou chun, ahung hung hung kibol nei uvin, ipa ti pe lou, pe lou, ko nei lou, ko in, kana hung na chun, hitobang a ei, houbung san khom keiho. Houin um phat le, biasa phat hi pi ding ka ti. Ahinla, LJ Hemphai chun amaho request dungjui chun, lecture ten ti. Lecture ten in thu bit ahin phat hi pi lou jeh uva chu, baran, leitur a chu kan da ba, hung jeh uva. Tunia hi. Chan gei chun khat a phat thum lou thei lou tia ka pastor pa lai a, ama sai a, ama mai a kan thu e. Ka pastor pa kai sei u le tuna hi phat chan kit lou nai. Keiho hin, eiho hung chan khom ti ho, houin lut phat le biasa phat kit pe ding kan kibol. Ahin biasa phat kit chu, achu dinga ka che uva ahile. Konte Haokip chu eiho Haokip ahi. Haokip nana kihi pa lai le chun eiho Haokip chu Konte Haokip ahi. Ipi le nang Haokip nana kihi chu Haokip chu ta te tia ahi kong kilou uvin. Mo mo ta hung kai uvin, tam nong hung tam poi. Ka kigo na chu le kai. Phate sela lam mai te, ka se le. Thing yang te hung tam deu ai ti le. Gari houbung sunga ka nei ko, song lam ka nei. Abona hung tong lou ni mai nai na tuni hin. Ni mai ka se se ni chun, ria ko tho ni. Gari nga lama hung kai le ti chu ko kon lou nei tin. Chun, ala ti ding to ni nga pe ven tin o. Houbung treasurer pan, president tin, ti ti ni pa ni. S Lonphai te ala dinga, ala dinga lou ho. Houbung chairman pa, houbung secretary pa. Tuchun chairman pa na lo le la so license lo ni pe la lo ma le sai lo mo le ka ka la le sai. Konsong yo in ke so chu ba. Yo tui ko mo bu zo. Mo bu ne sai ko le. Panai sa na ki mai ni, ka le tu na na, tu le pai to le. Kithopi na jong tu sa na ki nei ko. Ajeh chu houbung hon hon sa na ki jin. Ita jong le, yo houbung in jong. Kisi tu na ki so houbung ni, le, thal jong kisem jong hi jong le, ka kipah uve ti sa nan, thilpeh neocha ka pe nom un. Hichu, in choipeh ding, Oi, papa ni pai mang chu, inpi ding ka ti, chu ka pok thei pen mai, kipa sona ka pok thei pen mai ti chu, kei ko ko yan lang. Gilvaite ding le, migiloute, mi hahsate, mi sagahte dinga ngenna ding mun. Migiloute, mi nunsete, mi chonsete dinga sol thupha choina ding mun. Mi lolhingte, mi kipahte, mi phate dinga kipah thugenna ding mun. Houin loupi tah mai le hoi tah mai. Eipetu Pathen in pachat in hen lang. Chang 10 in, ei North East India ahin, Manipur ahin le, Pathen thu hi sapkang ten, kaun ko a, ijat a. Tuni teng i dinmun hi, ut le hen, da le hen, Pathen thu oi le oi kile. Tulai a Christian kiti ta, kipah um a. Chun, Christian kiti na ta hin, ti na jeh hin, khosung a hin, Pathen i houkhomna ding, i pachatna ding, in khat i mamo a. Jesu in khat ma houin nei a. Jesu, jeto ma houin amamo dungjui jeh chun, S Lonphai le, houin, Pathen pachat khomna ding le, Pathen thu i kihinsahna ding, hung Google. Local a committee te a, 2016 a kipat in tlomngai takin ahung got to a, pan ahung la a. Chun, committee te le kum seh lou hi in, tlomngai tak mai, kum thum kum li kum te hi, houin kilom tak mai, loupi tak mai. Pathen pachatna ding mun, i hung sah jou a, tunia hung thei dinga i hung um ngam a, i Reverend te um tak mai, Pathen koma ei lhadohsah a, jing hi nang le kei dinga Pathen i houkhomna ding mun a, ei neisah ta thei ding, Pathen mapuina i chunga, i chunga, Pathen koma kipa thu avel in gen kit a. Jeh chun, jeh chun i suboi lou sang sim ka hung bang hen ta, hilou in. Houin hoi tak mai i nei na ban hin, i khosung te le manga, houin i sakna, nisa le, dai ngai le, go le le, pan le sinai pan go le pan, houin a kikhopna hin le, gunchung takin, i khosung mite hi le, ana kikhop tai ti le ka vak sim kit a. Chun, hitobang houin ahung kineina hi, kipa um kasa tah jeh mai a. Kipa um kasatna jeh in, i khosung hi, hahsa le le, nom le le, sol le gim khopsa lou hel a, khosung hun semdoh a, khopi ding tah mai le, houin khat kilom tah mai hung sungdoh tu, i haosa tu, Pu Soipi hi, Pathen min in kol khat ka vak seisak nom a. Ka sei lou lam tah ahi. Hichun i haosa tu chunga, Pathen min in kipa thu ka gen nom jeh in ama hung hen la, kol vak seisak e. Kipa um e, Pathen in thilpeh la, i gen, i gen ma lou le, Pathen in pi ding ngai lou la. S Lonphai te, Pathen in umpi jing tauhen. Kipana thu, ahilou le, houin lom ko hin kei ko, ni ki ko hin dam, ka kipapi ve, ti le silent, ti a. So, kan so ve, ni. a, K.F. Ngunmung houbung in jong, gel ana kinei na a. Jani Sunday ni resolution kithah resolution a che dingin kei na thahsah uvin. Ahinla, a che ding a i thahsah chu bang kisun kit in. Jot pi chinga ka kibol lut le, ka boi chen che in. Ahin, hitobang chu hahsatna toh jong le, ei khohsah ding. Pathen in apoi chet pa ding kahin thang pai. Tuna Longphai, Laimun hung chan dinga, tuna theng dinga, Pathen in lampi in hung tina, jingkah lam chun Father Pu in kei gari a jao ati. Kei pi gari ka nga ti le, ka pu pi teu, ta ka tin. Tingyang Pilgrim Church, ka um mi teu, um mi teu, ka mo gari a jao sa ti le. Lam sot ka tin Laimun chan, Laimun chan, Laimun chan, pa tu kan sijin. Chule underpass man kipa thu kahin seijin. Atah a chu, pa mo hi, ichang behseh lou ahi. Kiding lou ding a chu kibol ding ahi ti chun. Chule, tuni hin, Longphai a koi kisa a pat a, houbung mite ho tupna, phondoh ding a, adeisah ho, point ni phong in kati. Point sah lai jin Pathen tenga taona, thumna te ho, ana ngaichat te ho, ana kiphun dingin, an ngol min ei lou vai, houbung in jong bol in kinei pon, hoina jo ti te dingin, government kivaikhomna hung kikhel dungjui chun, hoina chom chom bol kija. Taona thu jal a, taona, lolhinna khat ahi jal in kipa thu seina khat na, houbung thuphatna khat na kahin phondoh in tin. Anina, houbung khat in alungna, in solona, gel teng a in choisah uvin. Hichu, Pastor Nangam, ama in choi ti in tin. Houbung chairman mun la tin tin, chan la pa la ka tin, lam tam sei la ka tin, kei mo tin tin kong si. Chairman pu mun la tin, pastor kong in. Houbung ka tin la ku sai sin ti lo tin kong si. Churachandpur Diocese Women Fellowship in a hung ding kahi in. Pastor pa jat hungin Women Fellowship le hung te uvin, hung te te ding le chu kan kit ho jong hung su kit te te. Ken ka thangvah in. Tuni ka chairperson nu hi ka in. Tuni nga ti ko lai in, hung dang lou khut te hung thei ta poi. Ka secretary nu hi le, kei a kon ei ti dan deuh hung in, hung kit in finance nu la, nau sen nei ti dan. Member dang ho hi ka mu behseh poi. Athil kei ka toh nei ti chun kei chu ka hung tu in, ipi le un, ti ho lo ti a. Area Women Fellowship ten Lamphai te jong hi, ka sonpi mama, ka lungpi te jong hi. Ka lungdon mu te le ka bei lam ti mu jong le tamjo hi, kingah na ka nei uvin. Hiche hin mo jong phatthei chang uvin, mo jong ka kipah jing uvin. Maban a jong Pathen phatthei te ho, adon jing te ho hi, Area Women Fellowship ten jong ka kikoppi jing diu ahi jeh in, kihon jong tunia amaho kipana hi, kipapi lou thei kahi pouvin, Women Fellowship in thil neocha kahin choi uvin, chu, koi ho chu hin ti jong le um poi. Keima ma hin pe kit dingin katin. Lamphai ho, mite hi aphat na tao ho, tunia hi mipi tamtah in mu uvin. Mi ahom tho uvin. Hoilai mun a che u jong le, hanai le, houbung vai che ni u le. Houbung mi program ham mi thiam in ka kiche jong le. Mi ho hi ahom tho mama jin dot jin uvin. Jia hi, Pathen phattheibohna ho chang uva, jona te ho chang uva, Pathen haosatna kikoppi ding ahi ti hi kichen tah in mu uvin, padang ho dinga jong ka chang thei ta ho ho hi ve ti hi, jona neo khat kan seidoh hi in tin, chule, chi ho in hi jona chang thei diuvin, Women Fellowship hi, an ho taosa, taona kikop kop in. Mol mol tai taona te ho, Seina hin neocha neocha hin ngahpi dingin Pakai in eipi un ahi. Chan chu ta ti kino. Kilou mai thei, kilou lou mai thei ahi. Ale, ji ti uvin, ale ji ti uvin. Hujik si, dada na la, dada Suresh na, ama, mana, tu ko ngai cham cham na sa ba, church ni, atu na dada na la, lamkai ho, Masapen in, Pa Pathen, Pa Pathen, Pa Pathen chu loupina chang hen lang. Tunia, tunia khoma, tunia. Ho lamkai ho, tunia minister, tunia pastor ho, tunia pastor ho, tunia, kutu ho, suku, kutu ho, suku, jouse, tunia ho, jouse, tunia, Kipa um kasei tuni hi. Lolhai ten hung in sa hin. Tuni in, hung ui chu nei le, sa jo lu, dinmun a um lai in, thuchon mi ho, tin le houbung mite kikhat le kikhat a jan in. Houin mate ho ngai jong uvin, tuni in kilom tah a Pathen in a, themso a hung tah jan in, Pathen in a kua pi tin le, thuchon mi ho ngai kikhat chu kua, bonchauva chunga Pakai in. B. Lungneiphai Eastern Church, Thaneng in kipa thu kahin phong e. Chuti kilhon in kakipana vetsahna in, kilhon lou. Nakipumkhat nau vetsahna in, kakipapi nau kilhon in, bel khat kahin phong nom in, hichu Treasurer pan in, Chairman pan, kahin phong e. Kahung dan hi, kahung ham tile, department jouse in kei a hung. Hiche chun, department in kei a hung, hiche hung sese, hung dan la le, hung sese, hitin ko. Nate ni khu, ding tadi ko sa, nate ni khu, women lamkai te ni hin, chule, chulai a pa le, upa te ni khu ju ni hin, chulai a tu ni ho, lamkai ho te ni hin. Chuchu, ni to ta ho. Chuchu ipi a kasei ham tile, tuni hin Deacon Secretary nung hi apoi. Deacon Secretary nung pha vai nung ni si tu pi ki ba. Appeal ka bol mo me na. Tuni Deacon Secretary nung pun pi a pi a pun pi a tu pun la la tem ki report ko i lo diu ham na. Pi a lo si ki te diu ko ki tu hum pi le, tu ka le. Ni, min tunia, khosa a ngai wan, mo ni chi kha lo vai, anu ki lo ni na. Chu, tia la ni tia hoi. Ching thei thei, bial sim ni, bial sim ho la na. Chu, ka ka tu lo ni. Ti jong. Houbung mina, a Jan in mai ken, ka ngailu uvin ka kipapi mama jeng uvin, khosa thei jeng uvin, i hahkhong na ni ho hi, tua sanga hi pankhom cheh na hi uvin, ka ti uvin, bel kum khat kan ngaito uvin, ka bel hi ngai hin pui, mining pa hi, lom pe la ta ka ta ka lom hi, tua sanga jong, pan la lai hi, tuna a, jan in phai Bible Christian Church te, kan ti le chu, Christian pa ni sai ni, lai a, tula, chairman pa ni sa tu pa te, ali ke ni lo ai. Sila kan sama lo ni kan thai lo. Kei hi ka boi le, lai le hi ka um nai le, Aitijang na. Aitijang lou, na kan ti hi. Kei hi ban ko, i a pa ham ti chu ka sei ko, la ka hi. Bial bial ti development, la kan ti chi development, tin ko kei ko ni la, ya ke, kan ke to. Hiche chun, worker khat hi, pi hi, hiche hi, kan sa pen hiche chun, pana, meeting a chu, chai lou hi, ajou a, worker khat an pi chun, issue prop ke, na. Kei wa hi, ya, wa ma hon, an ti to wa chu kei wa hi, an lo lo tin ta. Na, cha kan ti ta, hiche chun, kipah lou hi. Ipi jong le, keiho, houbung mite jong, ka khopi u, na, ka boncha u, ka mu u, ka u ka na. Chu, ni song, ka mu lo pen. Ka mu pai le, lai, am ti si si pa nu na, lai, ka pan pa wa ni. Kei, an nung pen a to ka hin. Gari sua ka hin. Ka la si le kan kan sot ni ta ni. Hai ki hai ke lo na. Ki le chu je. Ya chu, ku se ya ka ni lo lai. Jingkah ku ni kan ka ni, ki ma man bai lo na, ki ma. Ba chu, ta sa ko kan sot ba. O ti le, kum kin a kan sot kin a ta na na lai chan kum kin jo ma ma ni. Kin ja kin kin le, keiho jong houbung, Aitijang houbung mite ho jong, work group khat che hi, tahsan khat chu kin houbung khat. Ahilou le, Christian khat, i hi jao la, kipen te hi na, sana to, kin le, houbung khat hi na, sana in, ngailutna le kilungsetna. Sana in ko jong che, houbung mite ho. Cha la pen Jesu, keiho houbung secretary, Jesu. Hijongle, chulai a hi, hung singa, koi lai pen ham, pen a hi, ni na ha pi di, pastor ha, ni te ho, ha, ni ni, ni, ni. Tuni, che ta ku lo ha cha, Pathen ko tin, tun, ngai, sa tun ti te ti pa, pa, yo ai ko lo sa tun kai pa. Ko lo ti sa tun kai pa. Kyo te ko kini kana sa. Ko ini sa hi, hi hak sa ta. Chuchun, athanom dinga le kipa ma, ma thanom ta le nei. Ale, sum le pai tamtah tina tu hi, nei sa hi. Kong lo ten, hung kan sa hi. Ka haksat ni, ka poi sum le pai ka pa, ka ta sa. Tamtah tu. Jen te chu, kyo ai, jen ta tu. Ahi ma thil te hi, kihon le bang a ka pe jou pouva, an thil neo cha khat chu ka kipana sana kan choi. Hijeh chun, community a community thu le a thu pa, lai te, hijeh chun choi na, hijeh chun kipa. Chairman pa. Kipa khom a, tuni, kipa khom tam mai, thil dang jeh le hilou a, Pathen hin i houna ding, in thupi tam mai, Pathen in jeh tah S. Lhonphai khosunga, eina lemsah a, ana tundoh, vah, kipapi thei ding le, honna program nom tam mai, i vah matna ding a puina hung lou hel a, ima i puisah a, i puikhom tu, Pa Pathen min loupi masa in la pachat in um hen la. Jeh program a ding a hin, deisahna loupi tam mai, mai hitin chelna lekha, keu le kana mu uva na lou sah chom in, kipapi um kasa mama uva, hilele, deibang tah in thil, pek le thil dang dang, kipapina, thil ho hi vah kihithei louna vah um jeng in kikhoh kasa mama uva, hilele, jeh tobang a Pathen i houna ding in loupi tam mai kitundoh hi, kipapina, kisahna, che thei kham kham va che hin ti hi ka thupukna uva hin na jal a. Kahung kipapina uva kahung na jal uvin thilpek neocha khat Pathen min loupina dinga vah pek ding ti hi ka vah pung ka kham kham thil neocha um a jeh hi keu le vetouna hung nei katin. S. Lhonphai sah chom a biakin khat kitundoh hi Pathen lhagao kona loupi tah mai na hung chan uva. Tahsa le lhagao lam in kho khantouna le Pathen deisahna loupi tah mai le sah chom in, achan ding deisahna jal in, na lon sah chom in, thilpek neocha kon pe nom uva, jeh chu, keu sah chom a dinga Vice Chairman pau in, kon chon sah hen la, jeh houbung Chairman in hung sah sah pa u ni. Masapen in loupina Pathen chan hen la. Pathen kipa sa. Mulong tu hin, tuin ka pol te ka kem ni. Masapen in pan etem ka pol ka chang tu, alung kem ka la ka he. Kipa um sa mama. Masapen in, pan tu bang hile. Lhonphai sachom te ho, Thongsabung local sachom te, nabon un, deisahna chibai Christa min in kathum uve. Chun, tunia Lhonphai te, houin ahon nauva, hung tel, i pastor te ho ahi a, sachom, enbol te, abang dan chule, i haosa te ho, sopi u le nao, nabonchauvin, Thongsabung local church te jana chibai kahin bol uve. Kipa um kasa uva, keiun le, chelna kana mu uva, kana um kasa uva. Ka kihou uva tamtah hung le ka hou uva, amavang, alen thei lou le hin tin, ahung jat jat chu, Thongsabung local te, mina hung mai ka ti mun. Tuni hin, chelna ka mu uva kipan in, kipa um kasa uva, chule, dei, pocha um le um sa uva, ahile, Thongsabung local sachom te. Hijeh chun, Christa thisan jal a sopi khat, unau khat in na dol a, deichom a, ngainatna, chelna lenpi ko ka kipa um kasa uva. Loi te ki le um kasa uva. Chun, tuni hin, Thongsabung local sachom te, Lhonphai sachom te ho, biakin ka khompi nauva hin, Christa mithengtho te, puia ahung kit masang seh a, Lhonphai sachom te ho, ginum tah a ahung kit ma tah le, ama loupina, ipi jing theina, tang lou a, ama loupina, jing theina, houin hi dingin, ka deisahna thu kon la. Chule kakipah ma vetsahna, akham kham in, neocha kamu a. Masang a kei a le ve a le a le le. Akipe jing le, athu gen le la kham kim le ka ti le. Ve le lam chu gen katin. Vetsahna thilpeh, ka le kipana thilpeh, ka thei thei sung sung chu, ka ngai chen na ko hen la. Chu pe ka te mun, bangma le ka chi ko ma na ma ma ko chu ya ma na ti bang ma le ko ma sa ko le. Na ki si ti ni. En si ko ke la mi mi la ka ti ko. Na de da ma si ti. Adang, Pathen tahsan koi ti tang chu tadin, Pastor me, koi program wa na ni tau te, kipa thusei le, kipa, Reverend Father Pakai, Pastor Mama, te te te. Tuchan te, in pui hong ko ko te, te yen, mipi ho koma, ngaidam tah a nung khat chu. Loi gol ho, kom ti ho, loi le gol ho. Mi tamtah in kipa, kipa, ila ba hung than se bin. Ipi, Manipur mi na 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 te ko lo be sa na ko ko. Ichun Meitei ko ka la man lo ne. Ichun ko ne ti ko jong. Ni na ke ti, san pa ka ni kan ti min. Ngasi sut pha ya ka ba ni ti ka ba ka. Si ba ya ba, ko do si ba ya ba ka ya ko ke ko na si ti ra ga. Isor dingin masang a sisan ga ba ke. Program a sisan ko pa ka na ka ke ni pa. Jesu Christa di min dan masi jara ba ke chi na ai ko na ko. Prabhu Jesu Christa di min dan salam ka cha ke. Ngasi ni se ei isa di observation di, observation di ma chu hai di. Yang na mari ko koi ba, ha mari thagat ni ka, thagat ni mari koi ba, mari ba ko ni ba. Amu khan na su Isor di yang thagat sa. Kani kino hai kan ka na. World Kings ase hai de na. Introduction hai de. Ase church building ase di maram da ase ta. Ilam koi lai ka tamzan ne. Kani kino hai ba kan da. 2014-15 asida. Hojik leiba church building ase. Hoi members ase karikumba Christmas, Good Friday, asigumba church ki program, function kumba, lang ko mata ni si chan. Chan te ba mana koi na khun amadi church ki membership na. Tan naga Yaragadi, masi eikoi isana hotnaraga building anouba ama sagase kanna hotnaraga. Fundraise tourami, aduga kari kari foundation gidamanta thabak ase tourami. Masigi program se hek houbadagi sum mana adagi. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ diocese ꯀꯤ workerꯁꯤꯡ, ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ diocesan secretary ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ church, as of Hajipur churchꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯕꯤꯗ church ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯒꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯃꯛꯇ ꯃꯁꯤꯒꯤ application ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯗꯨꯅ, ꯁꯤꯅꯣꯠꯅꯁꯨ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯛꯇꯨꯅ, approval ꯄꯤꯔꯛꯇꯨꯅ, 2016ꯒꯤ March ꯊꯥꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ building ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ Diocese haiba tare, matamda Churachandpur Diocese ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜ Dioceseꯀꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Synod, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Centre Synodꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ churchꯀꯤ chairmanꯅ ꯄꯟꯈꯣ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯃꯁꯤꯒꯤ church building ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯀꯣ, ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯀꯣ, ꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡꯅ ꯅꯣꯡꯃꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯔꯦꯡꯁꯦ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯊꯛꯀꯤꯁꯤ ꯆꯦꯛ ꯆꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯤ ꯁꯒꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯣ, ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥꯀꯣ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯦꯛ ꯆꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯊꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ, ꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤ ꯈꯔ order ꯇꯧꯔꯛꯄ꯫ ꯃꯣꯏ ꯖꯨꯒꯥꯂꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤ piece ꯃꯔꯤ ꯃꯉꯥꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯆꯦꯛ ꯃꯇꯨꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯍꯥꯏꯕꯀꯣ, finger ꯑꯃꯗꯨ ꯄꯨꯔꯥ ꯇꯠꯂꯦ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯏꯕꯗ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯛꯄ, ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯗ ꯊꯣꯝꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ danger, ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯕ, ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ crossꯀꯤ backgroundꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯁꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯇꯨꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯊꯟꯇ ꯂꯩꯔꯒ ꯇꯨꯔꯛꯇꯅ ꯅꯥꯀꯟꯁꯤꯗ ꯐꯨꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯟꯅꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯏꯀꯣ, ꯁꯔꯨ ꯁꯔꯥꯡ ꯇꯦꯛꯄ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯔꯤ grill ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯩꯔꯥꯛꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯁꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇꯁꯨ ꯁꯣꯛꯇꯦꯅꯀꯣ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ, ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ building ꯏꯁꯣꯔ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯕ, ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯁꯪꯒꯥꯕ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ program ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯁꯦꯟ ꯊꯨꯝꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯛꯑꯦ, ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯡ ꯄꯟꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ, ꯃꯁꯤꯒꯤ church building ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯕꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯟ ꯊꯨꯝꯗ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ churchꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ localꯒꯤ pastor ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ program ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ churchꯀꯤ memberꯁꯤꯡ, ꯑꯇꯣꯞ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ participate ꯇꯧꯕꯤꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ programꯁꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯑꯩ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯗ present ꯇꯧꯕ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯣ, ꯈꯨꯗꯣꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯕꯤꯕ, ꯊꯥꯒꯠꯄꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ Hoche to program hi matu na pena sitan. ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯕꯒꯤ program ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥꯀꯣ, ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯛꯇꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤ ꯄꯦꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤꯅ ꯁꯣꯡ ꯊꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯗꯦꯁꯤꯡ ꯀꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯔꯆ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ, ꯈꯨꯟꯃꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ, ꯏꯅꯧ ꯅꯧꯅ ꯁꯤꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯉꯥꯏꯅꯨ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯦꯁ ꯋꯥꯟ-ꯐꯥꯏꯚꯒꯤ ꯕꯣꯔꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯔꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ, ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯣꯁꯇꯤꯡ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯄꯜꯂꯒ ꯍꯣꯂꯤ ꯃꯦꯔꯤꯖ ꯇꯧꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯥꯔꯇꯤꯁ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯅꯨꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯁ ꯀꯣ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯏꯅꯧ ꯅꯧꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯥꯔꯇꯤꯁ, ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯕ ꯑꯥꯔꯇꯤꯁ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯊꯧꯒꯠꯄꯤꯕ ꯀꯣ, ꯏꯁꯩꯗ ꯊꯧꯒꯠꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯔꯆꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯤꯁꯦꯁ ꯉꯥꯏꯅꯨ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯩ ꯀꯧꯖꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯌꯔꯃꯦꯟꯅ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯅꯕ ꯑꯩ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯁꯇꯔ ꯌꯥꯡꯅꯤꯡꯊꯥꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯐꯖ ꯐꯖꯕ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯥꯒꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯍꯟꯕꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯄꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯁ ꯊꯦꯝꯅꯨ ꯍꯥꯎꯀꯤꯞ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯗꯣ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯕ ꯑꯥꯔꯇꯤꯁꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯆꯔꯆ, ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯥꯔꯇꯤꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯣꯡꯒꯗꯕꯁꯨ ꯐꯅꯦꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯛꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯦꯝꯅꯨꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯤꯂꯤꯚꯔ ꯆꯔꯆꯀꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯥꯝ ꯀꯥꯔꯕꯤ ꯑꯪꯂꯣꯡꯒꯤ ꯈꯣꯀꯦꯠ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯁꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯔꯛ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯤꯂꯤꯚꯔ ꯆꯔꯆꯀꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯏꯟꯚꯥꯏꯇꯦꯁꯟꯁꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯤꯂꯤꯚꯔ ꯆꯔꯆ ꯈꯛꯇ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ ꯅꯠꯇꯅ ꯕꯤꯂꯤꯚꯔ ꯆꯔꯆꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯀꯧꯕꯤꯅꯤꯡꯕ, ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯀꯟꯇꯦꯛ ꯇꯧꯅꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ, ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯔꯆ ꯑꯉꯝꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯅꯨ ꯊꯦꯡꯅꯨ, ꯅꯆꯨꯡ ꯍꯧꯕꯨꯡ ꯃꯤꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯟꯇꯤ Chule, ama hi tuna kana Believers Church member ni to kita, Pastor nun jong kakipana, iti ya, iti ha mo iti je, iti chun. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ S ꯇꯣꯝꯐꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯟ ꯏꯅꯧ ꯅꯧꯅ 2004. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯕꯤꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ initiative ꯍꯦꯛ ꯂꯧꯔꯛꯄ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤ 2004 ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ 2006 Juneꯗꯒꯤ Believers Churchꯇ join ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ Believers Churchꯇ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ pastorꯒꯤ church ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ pastorꯁꯤꯡ, ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ pastorꯁꯦ Pastor ꯍꯧꯄꯨ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯝꯐꯥꯜ Dioceseꯇ AUPꯒꯤ departmentꯇ ꯄꯨꯕꯤꯔꯤꯕ Pastor ꯍꯧꯄꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ Deacon Father ꯖꯥꯍꯥꯡ ꯇꯣꯟꯊꯥꯡ, ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ Deacon Father ꯍꯦꯟꯁꯩ ꯗꯤꯡꯌꯥ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ Reverend ꯄꯥꯎꯄꯥꯏ ꯆꯝꯂꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯑꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯃꯁꯤꯒꯤ churchꯀꯤ responsibility ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ, pastor ꯑꯃꯒꯤ responsible ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯤꯡꯗꯁꯨ churchꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯃꯃꯝ ꯇꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ Pastor ꯍꯧꯄꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ pastor ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯗꯤ pastor ꯍꯥꯏꯁꯤꯅ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯒ, churchꯀꯤ, church ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯂꯧꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ request ꯇꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ program ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯕ Reverend Father Khamchun Pamhar, Pastor Board Chairman, Mission Diocese, Churachandpur. ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ churchꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯂꯒ ꯃꯁꯤ YBCA President to ding ka ni. President. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯗꯥꯌꯣꯁꯤꯁꯀꯤ ꯗꯥꯌꯣꯁꯤꯁ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡꯒꯤ ꯀꯟꯁꯇ꯭ꯔꯛꯁꯟꯒꯤ ꯏꯟꯆꯥꯔꯖ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯕꯤꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯨꯃꯥꯔ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯄꯨ, ꯄꯥꯁꯇꯔ ꯍꯧꯄꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯥꯌꯣꯁꯤꯁ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯟꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯏꯟꯆꯥꯔꯖꯅ ꯄꯥꯁꯇꯔ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ, ꯑꯣꯖꯥ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯇꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯍꯧꯄꯨꯒꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥꯌꯣꯁꯤꯁ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯔꯆꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯈꯤꯕ Vicar General Reverend Father Gena Vaiphei, Diocesan Secretary Churachandpur, mama amukang chungda tension kira church-na nungsiba amadi haraoba pottuna khudol ama pijanin. Tun kin Meitei pau in kita ding. Tua tona hi, tua Reverend Pastor, tua Pastor hi, ali tan nai ta tuin, ama Pathen in damtheina te, le lungsimna, phatna. Hitobang thilpha bol dong jeng theina, vangphatna ta jeng ni. Nungah mi nu ni pon ni sa ta ni. ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯦ, ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯇꯪ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯔꯆ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯁꯇꯤꯡ ꯍꯦꯛ, ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯁꯇꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯆꯔꯆ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯆꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯪꯒꯥꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯥ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯔꯆ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎ ꯗꯥꯛꯇꯔꯅꯁꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯐꯥꯎ ꯒꯔꯥꯟꯇꯤ ꯐꯥꯎ ꯄꯤꯔꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯁꯤ ꯁꯪꯒꯥꯕ ꯐꯖꯅ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯁꯨꯕ ꯉꯝꯍꯟꯕꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯔꯆ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯞ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗꯒꯤ ꯆꯔꯆ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯞꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯦꯁ ꯂꯣꯟꯐꯥꯏ ꯆꯔꯆꯀꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯡꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯇꯪ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯨ, ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯕ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯐꯖ ꯐꯖꯕ ꯂꯩ, ꯁꯥꯒꯠꯂꯒ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡꯒꯤ ꯋꯦꯜ ꯏꯅ ꯍꯨꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ, ꯖꯤꯡꯒꯥꯅ ꯍꯨꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ, ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯁꯥꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ, ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯐꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯁꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯔꯆ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯄ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯊꯦꯡꯂꯕꯁꯨ ꯈꯨꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯔꯆꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯔꯥ ꯑꯃꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯟꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯤꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯇꯧꯖꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯁꯨꯝ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ Thank you. Pathen program apuda pat ta tawin, kai thei ta Pathen in damna Pakai pu jal ven Pathen thangvah man da. Talamkai ding, worship team, devotion channel, to ding, nge sai, program min chong jouse, kusong mi hen, kupa mi hen lang, special invitee si hen lang, pen nong le, program a min chong ho, yan ho, program subulin ho jouse chunga, ave, pa, ave, okay. Nunga, to hi, ama, kim, tuni khat program anei si, lama, hausop thei tapoi, jeng jong le, tuni jong le, ama chunga jong, kipa thu ka, dei tuni ka phong kit uve. Chuchung chunga jong, sopi u le nao sa kula ma ko, hung kipapi diuva, khut gu kiu louva, thilpeh upa, houin pha, topiu le, hung kipapi ho jouse chunga lama ve, kipapi min phong kit uve. Program ko, koi lou ni la, pa sa ba, pa Pathen chunga kipapi ka phong uve. Tuin, phat chaina le, Local Pastor Reverend Father Ka kipah uve Pakai, ka chate taona sa. Ka phat sung uva, eisunung phat thei ijakai, ka nei chung khen ka tam, ka Pakai. Ka kin hou chai thei a nei koi ta jing in hallelujah tin ka thangvah e. O Pakai, ka lungset nei chan kilhon a. Ka program sung uva, ka kimanchah nauva, ijemtia nangma dongma lang, kiloupilsahna thu kasei doh ho, kabol doh ho, sei, eingaidam ding ahi, katao ahi. Chule Pakai, nangma loupina dinga kasei doh kabol doh ho jouse, ahung kikhom, alen aneo kabonchauva dinga nangma vang, nangma nakinai be dingin, kachan cheh chunga, Lhagao a phatthei eiboh peh ding ahi katao kit ahi. Chule Pakai, kakin ho, ruang ho, kansa toh kilhona, houbung mite hon tahsa a kingailutna ankong anbol, sohkhom ding kahi. Kabonchauva dinga damtheina ankong ahijeh a, kingailutna ankong ahi, nangma loupi kiphondohna le Pakai, nakin toh natoh kasona kaneina ankong ahitheina dingin, alen aneo kabonchauva chunga phatthei eiboh peh uva, chuteng le kaneh ding atahsan ho jeng chun nangma phatthei eiboh peh ding avel nahi katao kit u ahi. Chujou teng jongle Pakai, hitia chu ka program u kachai u toh kilhona, ama mun cheh in le jot kit ding jong kahi. Amaho jouse jong Pakai, na Lhagao a nangman lhanpin lang, lamkah tuikah a settoh hahsatna te nachonkhel ding nahi katao ahi. Hitichun Pakai, tua hi hiche muna kona hung kilhadoh kahi tai. Hung kilhadoh nung jongle ka Pau Pathen, mi ngailutna, athisan a eilhatdoh uva hatchungnung pen ka Pakai Jesu Christa neihepina, chule Lhagao Theng umpina chun tule atonsot in eiumpi jing tahen. Amen. Tua hi program a kichai in, koitabang program a jao lou, khosung langa um um a le, an neh phat le, an neh phat